Oke, friend-friend seantero dunia. Lah, si ketemu lagi sama saya nih, fucking admin. Baru nongol sekarang saya di YouTube. Baru nongol. Malu, habis dari Wisma Atlet. Wow, olahraga. Covid. Ternyata jadi apa pagi ini nongol itu saya kilik. Oh. Emang gua jangkrik apa lu? Dari lobang. Oh, turunan belwat dong. Belwat. Misanan jangkrik. Saya nggak tahu. Belwat ya. Dia kagak tahu. Ah, Ya. gua aja baru denger ini. Iya. Iya. Friend friend, Eh, kita sekarang bersama apa namanya? Teman-teman Obi lama. Kumis, Iya, teman-teman Obi lama. Kumis, ada Bastiar, Bastiar, ada Cablak. Cablak. Ini ada-ada aja nih. Oh, jalan bagian sembako ada aja dong. Jadi kita ngumpul ini mau masalah cerita lucu. Cerita lucu. Lucu ya. Cerita lucu. Mungkin Opi ada cerita-cerita lucu Eh, yang nih ya, si Cablak punya pertanyaan nih. Tetet yang jawab ya. Kenapa undur-undur jalannya mundur? Tuh, itu dia loh. Bingung nggak? Ini pertanyaan Cablak. Enggak. Sampai sekarang gue belum bisa ngejawab nih. Kalau gue yang nanya gue dong, gue Iya. sono, lu kan udah terkenal. Lu di sini kagak dapet ntar itunya. Iya. Kenapa undur-undur jalannya mundur? Ayo, kenapa? Ini jak ngalingin orang. Apa, Bang? Lu undur dulu jalan. Ya oke. Ngapa, Bang? Kenapa undur-undur jalannya mundur? Karena memang ya itu namanya Memang undur. udah, Iya, udah, mundur, iya. namanya kan. Iya, karena undur-undur, mundur. Kalau uju-uju maju. Iya, undur-undur, mundur. Nggak, kenapa undur-undur jalannya mundur? Karena depan pas dia maju ada tai ayam. Itu ngomongin dia. Yang di oh, yang Bukan bukan tai ayam, apa? Tai lancung. Dia bukan teh ayam, cuman kalau kering dia keluar dari dalam. Ada terus kan dorong-dorong. Belatung. Iya. Ah ya, Apaan? Cerita lucu. cerita lucu. Pengalaman. Dulu Iya. saya ini kerjanya sebelum jadi artis, Kuli sebelum lah. jadi kuli dulu. Oh, sebelum jadi penyiar Ya, radio. belum jadi penyiar dulu. Sebelum Cablak. jadi artis emang udah ada artis sekarang. artis dong. Siapa yang potret? Artis siapa yang potret? Lu artis siapa yang potret? Ah, iya benar-benar. Ya, Penyiar dulu dan artis. sebelum jadi Penyiar. komedian, Komedian, nah, cakep tuh. nonser. Wih, keren kan? Nonser, cakep. Ya, dulu kuli juga di pasar. Angkat barang. Iya, manggul beras. Ah, Wih, tiap alhamdulillah manggul beras. Berasnya mau dia panggul. Lah mau dong. Iya kalau manggul beras nggak ada tangan. Pakai apaan? Gigi. Dulu manggulin beras tuh. Manggulin beras ke rumah Ko Ahong. Ah, Kan kalau manggulin beras kan di belakang gitu. Mundur aja jalan-jalan. Ah, iya. Pas bangun nyampe ke Bandung. Jauh amat, Bang. Ngangkatnya di mana? Pasar Bandung maksudnya ngangkatnya. Iya. Iya, apa lu mikir aja, cerita lucu mikir aja. Udah deh. Hah? Lu cerita lucunya apa pengalamannya? Tadi nggak lucu ya? Ya, Ya, tadi kurang. tadi orang bingung, bukan lucu apaan maksudnya? Bandung. Wah, iya. Udah kalau main tebak-tebakan aja. Orang, Nih. Ya, cerita lucu mah tebak Ya, tapi kan nanti akhirnya lucu. Iya, yang apa penting kan coba? orang ketawa. Tadi kurang tuh, kurang. Iya. Tayam tadi kurang. Tayam kurang. Iya. Iya. Enggak, gua kalau Nih, ngeliat ada tadi gue denger cerita lucu nih, baru Iya, denger nih gue. nih, apa nih? Jago tembak sedunia, jago tembak sedunia Jago tembak. itu kalahnya sama siapa? Oh, Jago tembak sedunia kalahnya sama siapa? tentara. Oh, sang enggak, belum. Jago tembak. Intel biasanya, Koboi, Intel jago jago. Enggak, Koboi. Enggak, jago tembak sedunia kalahnya sama siapa? Sama siapa? Ame jago ngeles sedunia. Kok jago ngeles? Lah iya orang dia ngeles gak kena kena. Norak lu. Jago tembak sedunia kalah sama jago ngeles sedunia. Oh, tebak-tebakan berarti itu. Iya. Jago ngeles sedunia kalahnya sama siapa? Nggak ada yang kalah, orang dia kan udah ditembak nggak kena. kena. Saya nggak aja pertanyaannya, Blak. Kalahnya sama siapa? Mas apa? Ayo sama siapa? Nyerah. Sama jago tembak. Ya enggak Oh, dong. udah ngeles. Kagak, kan udah ngeles. Gue kan lucu nih. Dia emang susah. Dia kalau orang lain kan ngeles nggak kena, dia Eh. kena. Kan bibirnya. Oh, ketinggalan. Ketinggalan. Begitu dia narik, bibirnya masih depan. Iya, masih di depan. Begitu dia narik, Bibirnya masih kayak depan. lempok kalau diangkat masih sisa. Kalau bibir ketinggalan di belakang, kayak tanah dalam nyangkut di paku dong. Iya. Udah lah, ada-ada aja ngomongnya Ini kalau jorok kalau mulu. tebakan kayak begini biar Nih. lu bisa tebak lo nggak apa-apa. iya. Orang bunting yang gede apaannya? Oh, Perutnya dong. Perutnya. Salah. Betisnya. Salah. Yang benar? Orang bunting yang enggak salah. Orang bunting yang gede celana dalamnya. Loh, kok celana dalam? Lihat aja. Lu pakai celana dalam orang bunting. Kalau nggak lu gulung, Nah, orang bunting isinya apa? Ya udah jelas bayi lu gimana sih? Bukan. Anak orok. Anak orok. Bukan. Apa dong? Nyerah deh, Bang. Apa? Orang bunting isinya bulan. Lah, bulan. Itu bulan sih. Nih, Paki, bininya bunting. Pok, udah berapa bulan hamil? Bunting. 6 bulan. 6 bulan. Coba kalau orok. Pok, udah berapa orok bunting? 7 orok. Emang keturunan kucing. Nah. Oh. Emang dilahirin dia? Hah? Emang dia dilahirin? Dia beranaknya download. Dia beranaknya di download. Cablak beranaknya di download. Blak, blak. Pas pakai. Ah, kambing berantem. Nah. Kakinya berapa? Ayo. Kambing berantem Iya, kakinya. dia namanya kambing. Bahtiar tahu, dia ketua sanggar loh. Ya. Namanya kambing itu kakinya 4, kalau berantem berarti berdua 8. Salah, ini matematikanya nggak jelas. Bahtiar, jawab ya Bahtiar. Ya 8 bener. Salah dong. 6. Hah? Salah. Berapa? Bro? 10. Nah. Oh, 10. Kambing 4. Iya. Nah, yang satu lagi 4. Iya. Dia nonton 2. Dia kan nontonin kambing berantem ditonton. Sekarang tebak-tebakan Nih. yang pakai otak. Iya. Kambing kakinya ada di mana aja? Depan belakang. Salah. Samping kanan, samping kiri. Salah. Bahtiar. Kaki kambing adanya di panci. Udah di sop. Lu sih bebalesan aja. Nih, sekarang pakai otak ya. Wah, ini pakai otak. Mobil bawa penumpang 40 orang. Turun 10 tinggal 30. Turun lagi 10 tinggal 20. Pertanyaannya berapa umurnya sopir? Ini baru 40. Siap, kalau kira sopir harus yang awas segala macam punya 40-an emang. 40 salah. Kadang-kadang supir itu standar nasional Indonesia. Artinya mengikuti SIM, ya Iya. kan? Oh, iya. Minimal ya 45. Salah. Berapa ya? Gocap. Salah. Berapa? Umur supir 85. Oh, 85. Iya, yang nyupir kan bapak gue. Ya. Gue tahu. Ya. Dia, iya benar. Dia kan apa? 62. Bapaknya 85 berarti. Lingkaran tengahnya keriput. Apaan? Wah, jorok nih. Nggak jorok nih. Bibirnya cablak. Salah. Salah. Pi. Ayo, Ayo apa, Pi? Matahari, Lingkaran. Salah. kue talam, Salah. talam udang. Salah. Bola ayam. Mau tahu? Apa? Nenek-nenek main hula hoop. Lingkaran tengahnya keriput. Gua kirain bola ayam. Gue lagi. Depan kendor, belakang kendor, samping kendor, kiri kanan kendor. Oh, ini biasanya ban yang kempes. Salah. Salah. Sempak tablak. Dia nggak pakai sempak, pakai anduk. Anduk dijahit. Aduh. Depan kendor, belakang kendor, samping kendor, kiri kanan kendor. Apaan? Nyerah? Nyerah. Nenek-nenek pakai legging. Nenek-nenek pakai legging semua kendor. Iya. Ini ada lagi nih. Apa ya? Nah, cakep nih. Monyet ngumpet. Iya. Nah, maaf, monyetnya jangan tegas banget ke mukanya dong. Kalau lu Enggak kan dia ngeles. Oh, kan begini. begini. Lu. Kan begini. Iya. Monyet Ngumpet. Palanya ada berapa? ya satu, Rut. Lah monyet ngumpet. Kalau monyet ngumpet palanya berapa? Nggak ada palanya kan ngumpet palanya. Salah. Gue setuju dia nih, gue setuju dia. Apa, Rut? Nyerah. Nyerah dah. Palanya 2. Kok dua? Dia ngumpet, dia ikut ngumpet. Wah, lu blak. Kayak ilmiah, Blak. Kurang ilmiah, Blak. Ente sekolah di Babon Jambu. Ente tahu pala monyet tadi mana? Iya. Tapi kan kalau paling ngumpet kelihatannya pantat monyet kan? Nih pantat monyetnya. Aduh. Yang ilmiah dong, Blak, kasih, Blak. Iya. Karena begini, kenapa nih sekarang diterang? Nah, ini ilmiah nih. Karena siang. Sinar matahari. Oh, salah. Karena siang hari ini memang ya itu tadi. Salah. Karena matahari. Enggak. Kenapa sekarang ini terang? Karena kita melek. Coba merem, gelap. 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 Kadang-kadang bener juga ya. Orang-orang apa yang nggak pakai celana? Nah, ini. Orang mandi. Orang gila. Ah, orang gila pakai celana. Ah, lu enggak kemarin. Iya. Orang mandi. Lu enggak kemarin. Orang mandi kadang-kadang ada yang pakai celana kali-kali. Orang hutan. Orang hutan kadang-kadang pakai daun. Orang berenang. Orang berenang tetap pakai celana. Udah jawab orang apa, Bro? Nyerah. Orang-orang yang nggak pakai celana, orang beranak. Oh iya bener kok, ke celana pala kita nyangkut. Iya, itu. Iya, bener. Dia biasa ya, Iya. yang gerin ente. Iya. Nih. Nah, kan balik lagi. Ih, balik lagi orang Pengalaman lucu. Pengalaman lucu nih, Pi. Nah. Emang ada Yang di masjid tuh. Oh jadi gue pengalaman. di kampung gue kan ada masjid. Gue bilang sama Pak RT besok-besok kalau nyari merebot jangan yang tua. Oh, Merebot di kampung gue umurnya 75. Orang 75 kan udah lupa-lupaan. Betul. Bangunin Buka puasa subuh. Nyalain tek. Dia bunyi kan dong dong dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur sahur. Sayur yang dingin anget-angetin, yang anget dingin-dingin, yang basi buang-buangin. Oh, orang tua. Oh, begitu orang tuh. tua, iya. Jadi khasnya dia tuh Iya. ya. Ini Masjid Al Karomah menunjukkan jam. Wah, jamnya ditimpe maling. Jamnya timpe maling. Ini masih ada telapakannya. Ini belum dimatiin. Iya. Oh, belum dimatiin masih Yang ngomong. nyaur pada kecekek. Gara-gara? Dia lucu, bukan dimatiin aja. Masih. Mic-nya. Nah, satu hari dia gelar karpet. Ada acara nih rapat RT di masjid. Masjid. Karpet gelar semua media. Dia merebut ini juga nih, gelar. Begitu kelar rapat, karpet digulung. Dia nggak ada. Nggak ada. Dia lagi ke kamar mandi. Kamar mandi. Lah, udah bubar. Lah karpet kemana? Main nyalain aja mic. Mic. Assalamualaikum orang-orang yang pada denger nih. Ini dari Masjid Al Karomah, Bang Mat Sani yang ngomong langsung. Oh, itu bapak-bapak tadi. Iya, tulung Uber ada yang lari bawa hambal. Gue denger di rumah gue bogel-bogel kayak kolor. Gue bawa kasuh. Larinya sebelah kanan Uber, sampai ke gunungan gue naik. Gak lama lagi dia lagi ngomong. Assalamualaikum yang Uber maling minta maaf. Hanbal ada di gudang. Wah, hati gue ngebet. Mat Sani, oh udah kacau deh. Itu kampung gue. Kalau yang tetangga ente yang di rumah tuh siapa? Ajarun. Ajarun. Oh, itu paling-paling tuh. Kenapa itu dia? Gue lagi duduk nih berdua Bang Acing. Acing itu siapa Acing? Dengerin dulu. Bang Acing tetangga gue. Haji Arun datang. Ngobrol bertiga deh. Nggak lama datang lagi Bang Aib. Run, nggak lihat anak gue. Anak lu tadi jalannya ke depan. Di Uber sama Bang Aib. Perasaan gue nggak lihat anaknya Bang Aib. Wah, Haji Arun nyeletuk aja. Jalan ke depan. Udah jauh balik lagi. Run, nggak ada anak gue, emang jalannya ke depan. Iya masa anak lu mundur. Gila ya. Itu aja. Haji Arun. Jalan bisa ya. Yang jalan ke depan. Berarti yang nanyanya itu ininya otaknya. Itu Haji Arun. Nih gue nih. Ih, pulang begadang lu. Iya. Wah, mata merah. Gigi kuning, mabok tai lu. Gila. Gila, Haji Arun gila. Bahaya. Ada orang kaya sakit. Ini orang kaya, bapaknya punya perusahaan 5. Sakit. Gue kenal sama dia, walaupun gak akrab. Bet, kenapa lo? Kayaknya lemes banget. Bang Opi bisa tolong anterin saya nggak? Kemana? Ke rumah sakit. Kenapa emang? Saya kalau berak terbelah. Terbelah apa gimana? Kotoran. Iya, nggak tahu Bang Opi, saya kalau berak terbelah gitu. Kalau saya berak terbelah. Waduh. Ini kelainan nih, mungkin kelainan organ tubuh ini. Gue bilang, tebelahnya iya tebelah banget Bang Opi, tebelah gitu. Saya bingung soalnya kan saya masih mau masih mau kuliah. Rumah sakit yang bagaimana? Yang mahal sekalian deh. Oh ini gue bawa ke rumah sakit mahal. Kata dokter diperiksa semua nggak apa-apa, ronsen nggak apa-apa. Emang kenapa kalau buang air terbelah? Dokter penasaran, ini sekarang pengen buang air nggak? Iya dok, coba dokter lihat. Bener terbelah. Kata dokter aneh nggak sanggup. Kata dokter. Jadi gimana Bang Opi? Udah kita ke rumah Kiai deh. Gua ajak ke Sukabumi ke rumah Kiai. Oh, gua syariatin. Ngapain Pi? Ini temen Kiai. Maaf nih Kiai, dia kalau berak terbelah. Terbelah. Iya. Ini mules nggak? Ini lagi mules juga Pak Haji katanya. Coba berak. Kata Kiai, oh astagfirullah bener terbelah. Buat celananya. Nungging. Giniin sama Kiai, digituin doang. Lagi nungging, diginiin doang. Dari jauh diginiin, set gitu. Iya begitu diginiin kelar kan. Udah. Berak lagi. Berak lagi deh coba lihat. Wah nggak terbelah. Hebat tuh Kiai. Oh, berarti itu ini nih sakti nih. Iya, nggak terbelah, tainya rapi. Maksudnya bulat, rapi. Rapi. Kayak orang didandanin. Kayak selang belandir. Udah gitu. Aduh Kiai saya nggak sakit. Enggak lu nggak apa-apa. Tuh tadi bisa terbelah kenapa Kiai? Tadi bulu bolu malah. Bulu bolu. Bulu bol malang. Mungkin pernah lo garuk lecet. Jadi tuh bulu bol pindah. Begitu kering malang. Jadi begitu. Jadi kayak orang motong kue lupis. Aduh. Ada ya. Ya udahlah. Oke. Iya. Ah, terima kasih. Ya, sama-sama. Banyak caplak ya. Walaupun tadi kurang juga ya. Maaf, tunggu, maaf. Udah nih kelar aja. Kita kemana tanda tangan ini? Ntar gampang kalau urusan dia sih. Ya. Oh, iya. Kan nggak tahu dia aja. Ya nggak tahu, habisnya kan gue pulang. Selesai. Oke, friend-friend. Kayak gitulah cerita dari apa namanya? Kopi kumis dari cablak. Iya. Bahtiar. Kopi Kumis, Bahtiar. Cablak, Bastiar. Ya kan? Mantun lu dong, mantun. Ah, Oh, no, dia dong. Tutup, dengan pantun. Pantun apa aja Rudi Sipit bebas. Plus. Rudi Sipit Plus. Rudi Sipit Rudi Plus. Sipit Plus. YouTube-nya Rudi Sipit Plus. Tutup dong coba ayo. Plus. Iya. Iya. Cakep. Iya. Belum. Belum. Kalau mau petik kelapa, Cakep. jangan kita malas-malas. Nah, cakep. Kita semua jangan lupa Ah. pencet YouTube Rudi Plus. Hai. Oke. Lu enggak. Enggak. Masak air. Enggak. Masak air kompor gua udah meleduk. Lo dong, lo dong. Lu yang jago. Lo dong. Lu yang jago. Nih. Bungkusan ubi pakai staples. Tuh nih. Staples seperti paku. Ah, cakep. Tonton channel YouTube-nya Rudi Plus, udah pasti. Oh iya, Rudi Sipit Plus. Yang jelas semuanya lucu-lucu. Iya. Iya. Tadi dia mau bilang nonton, sonton. Karena kecangkut di gigi. Oke, Bro Bran. Iya. Jadi teman-teman Iya. komedian, Iya. Bang Opi, Cablak, Cablak, Bang Bakter, Bang makasih Tiar, banyak. sama-sama. Jangan lupa di subscribe, di like, di share.